Tando-tando ka mati tu satiap kito lah diagiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. A tando awak ka mati diagiah oleh Allah, adonyo parubahan-parubahan di batang tubuah kito. Satiap kito diberikan parubahan oleh Allah. Ado manusia yang mangiro parubahan yang ado di batang tubuah kito manusia ko adolah fenomena alam semata. Padohal ndak, itu adolah ayat Allah yang barado di batang tubuah kito. Dari aia kito, sampai aia bacampua dengan darah. Sudah itu sampai kito dibentuk oleh Allah, sampai ado tulang banulang, sampai dibungkuih tulang tu dengan kulik atau dagiang, sampai dititipkan roh oleh Allah, sampai ditentukan nasib kito di dunia, tamasuak bilo kito ka maningga dunia. Sampai lahia kito ka di dunia. Dari balita kito sampai ka kanak-kanak, dari kanak-kanak sampai kito manjadi remaja. Dari remaja sampai manjadi dewasa, sampai tua. Itu perubahan yang diberikan oleh Allah ka diri kito. Kadangkalo kito lupo perubahan ko adolah fenomena semata apo yang kito ungkapkan tadi. Padohal itu adolah tando-tando di baliak diri kito ado yang bakuaso, itulah Allah. Suatu katiko kan terjadi perubahan mutlak di diri kito, Pak, Bu. Yang perubahan mutlak itulah yang dikatokan mati. Samakin ingek kito, basto kito ka mati, samakin takana di kito dunia pasti kito tinggakan, takana di kito a nan ka dibao untuak mati. Samakin lupo kito baso dunia ka ditinggakan, mati pasti diadang, ndak takana dek awak nan ka dibao untuak mati, a nan tabayang di awak, nan tabayang dek awak untuak urang nan tingga. Kok rumah baa caro ndak ka rancak, kok arato bando baa caro ndak ka banyak, anak baa ka ndak ka jadi urang, kok ndak ka labiah samo jo urang. Yang kito pikiakan tu urang yang banyak, Pak, Bu, dalam hidup. Yang untuak diri kito kadangkalo kito lupo. Padohal yang sabana untuak kito tu adolah amal ibadah nan kito karajokan. Makonyo kecek baliau, Abu Laits Ar-Samarqandi mangatakan, a kecek baliau, samakin takana di manusia tu iduik ka mati, akan lahirlah di diri manusia tu partamo, bersegera bertobat. Dari doso yang pernah nyo karajokan, sakecil apo pun doso yang pernah nyo karajokan, nyo capek minta ampun ka Allah. Ibnu Hatim mangatokan, yang sangat baik manusia tu, kecek baliau, sadikit nyo bikin salah dengan Allah, manyangko dirinyo dalam selalu kaadaan bersalah, selalu minta ampun ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak diundur-undurnyo minta ampun. Sabaliknyo, kecek Ibnu Hatim, saburuk-buruknyo manusia, lah bagalemak peyak iduik dan kahidupan dengan noda dan dosa, manyangkonyo suci juo, barasiah juo, urang alim juo, padohal iduik dan kahidupannyo lah bagalimang jo noda dan dosa. Tentang badoso ndak badoso kito, Pak, Bu, kito yang tahu. Mungkin dalam pandangan urang lain kito alim, dalam pandangan urang lain kito elok. Tapi yang kito koreksi diri kito, nah, iko nan kecek Nabi cako, "Asyaddul a'mal insafur rajuli min nafsihi." Yang sangat barek baramal tu, kecek Rasulullah, menginsafi diri. Dari samanjak umua 15 taun kito, Pak, Bu, samanjak balig, kok kaum ibu acok dahulu balig pado kami laki-laki. Samanjak kito mulai balig sampai detik kini, bara umua awak? Wak tanyo, wak kali-kalikan dan wak matematikakan. Dari kali-kali dan matematika yang kito lakukan tadi, nan ma nan banyak karajo awak nan elok jo nan buruak? Nan tahu awak, Pak. Di satiap saat buliah awak mancari karateh, Pak, Bu. Wak buek ambiak karateh, wak ambiak pena ciek, lansuang wak tulis, supayo tahu wak sia awak sabananyo. Wak buek namo, siapa namamu? Wak buek namo awak. Tahun berapa kamu lahir? Awak jawab lo surang. Awak kan ndak ado lupo namo awak tu, Pak. Ado lupo, Bu? Ndak. Ndak. Lai lupo tanggal lahia, Bu? Awak kana-kana se. Sudah itu awak tanyo, "Sudah berapa umurmu sekarang?" Awak lo manjawab. Sudah itu awak jawab leh, awak tanyo leh. "Dari sekian umur yang telah diberikan Allah kepadamu, mana yang banyak kerja kamu yang baik dengan yang buruk?" Awak lo batanyo. Dari sekian yang baik yang kamu tanyakan, nama yang banyak pekerjaan kamu antara karena Allah dengan karano manusia? Awak juo manjawab baliak. Sudah itu, apakah pernah anda bikin dosa? Andaikan pernah awak buek, pernah. Dari dosa-dosa dan kesalahan yang pernah kamu lakukan, sudah berapa kamu mohon ampunan kepada Allah? Dan dosa-dosa yang kamu lakukan itu, apakah tahu kamu bahwa itu dosa? Awak jawab, kalau lah tahu, sudah itu, apakah sudah bertobat kamu kepada Allah? Kalau awak ndak tahu, sudah berapa kali kamu baca istighfar? Jadi, urang yang samakin takana dinyo mati, bahu, samakin basagiro nyo minta ampun ka Allah. Ndak diundur-undurnyo. Apolai umua awak nan lah diagiah oleh Allah bertahun-tahun. Lah melewati awak masa remaja, lah sampai masa dewasa. Samakin takana di awak. Samanjak awak balik berakal, a nan lah awak karajokan. Itu yang kecekkan menginsafi diri. Andaikan ado kaki awak nan salah langkah, muncuang awak salah ucap, mato awak salah pandang, talingo yang salah danga, lah bara awak minta ampun ka Allah. Yang minta ampun tu ado yang melalui istighfar sajo, ado yang melalui sebenar tobat. Ado suo awak nan bisa diampuni oleh Allah dengan hanyo mengucapkan "Astaghfirullahalazim", habis. Karajo awak nan salah, karajo awak nan banilai dosa, tapi awak ndak tahu itu salah, itu badoso. Tu dengan astagfirullah habis tu, Pak. Bu, Bu, sumbayang tingga palawan ka suami, ndak ibu dia padusi. Apo ko bisa dengan astagfirullahalazim? Indak, Pak. Palawan awak ka suami, Bu. Dunia kini kan dunia canggih, dek padusi ko, Pak, Bu, lah banyak kreatif kini pado laki-laki. A nan bisa di laki-laki, nan bisa pulo. Kok mangalehnyo kadang-kadang kancang lo nyo pado apak-apak. Iyo, Bu. A nan keceknyo, apo uda ko laki gadang sarawa. Gadang sarawa se, Bu, baco cek, Bu, ndak bisa jo. Astagfirullahalazim. Taibo ati suami. Ondeh mangko lah nasib mambuek. Tambah gaek awak dibaco urang gadang sarawa. Kalau sarawa gadang, Pak, Bu, bisa dipaketek. Kalau gadang sarawa, pai nu ka kapalo, Pak. Kalau sarawa gadang, bisa dipaketek. Tapi kalau gadang sarawa, Pak, indak ka sarawa pai nu, ka kapalo painyo. Yakin ibu tu? Apo ko bisa? Astagfirullahalazim, lah sasek mangecek ka suami. Kok kecek lah suami gadang sarawa, ya Allah. Astagfirullahalazim, indak laku, Bu. Indak diterima oleh Allah astagfirullahalazim tu. Tunggu dulu reda hati si suami melalui minta ampun awak ka Allah, minta maaf ka nyo. Astagfirullahalazim, ampun ambo, ya Allah. Ambo batobat ka Angkau, ya Allah. Ndak ka ambo ulang lai ngecek-ngecek bantuak iko, ya Allah. Banci ambo jo karajo ambo bantuak iko, ya Allah. Da, maafkan ambo, Da. Ndak ka ambo ulang-ulang lai doh, Da. Sakali ko lah talanjur ambo. Tu baru astagfirullahalazim awak laku, Bu. Bu, itu baru laku. Laku. Di seorang wanita tu, Bu, sabananyo untuak masuak sarugo tu ndak barek tu. Salat yang limo wakatu, mantap. Puaso Ramadan, mantap. Ka urang tuo, patuah, taat. Ka suami, patuh, taat. Kalau ado yang ampek tu, kecek Allah dalam hadis qudsi, seorang wanita tu bebas masuk surga melalui pintu mana dia yang mau. Lalu pintu sampiang kiri, sampiang kanan, di ateh, di bawah, bebas. Kama awak ka lalu. Tapi, Bu, dari nan ampek cako kan lah suah masuak sarugo, Bu, yo. Tapi wanita tu sagetek sen kata-kata, Bu, lansuang narako mangango manantian. A contoh, a kecek si istri dengan suami sadang-sadang duduak sudah makan. Deh, lah sagiko rumah tanggo, dah anak se nan batambah, ndak ciek lah nan bali tu. Contoh. Contoh ko bali. Bu, taibo ati suami, Bu. 70 tahun ibu beramal siang malam, habis sadolah itu. A sia ibu nan lah pernah beramal 70 tahun? Cubo tunjuak ka surang, Bu. Ndak yakin ambo ndak ado lah. Apak-apak sia nan lah beramal rutin 70 tahun? Yakin ambo ndak ado lah. Pak Haji, Pak Haji umua 78. Alun umua sajak 8 tahun Pak Haji taat? Ndak. Berarti alun 70 tahun lai. Boleh Pak Haji kan? 70 tahun amalan siang malam manyambah Allah, baibadah, nan diwajibkan Allah maupun disunahkan Rasulullah, habis hanyo dengan kato-kato itu. Bu. Ha, dek awak mangecek sudah sumbayang, dah. Mangko bana iduik den ko dah, ba mantun. Iyo ko subang-subang katu gadih juo sampai kini, dak tatuka lah. Ka ibo ati suami mangecek subang katu gadih. Suami mah ndak ka ibo ati, Pak, ndak tatuka dah subang. Lah minantu apo, Bu, subang bini ndak takana, ndak tatuka dah. Ibo ati dah, Pak? Ibo ati, Bu, ambo ibo lah ati ibo, Bu. Ka ibo ati tainok ni, ya Allah, mangko bana kalau kahidupan awak pas-pasan ko, ya Allah. Murah surang rumah mangecek subang ndak tatuka, ya Allah. Taibo ati, habis ibadah ibu tu. Bu. Kan saketek itu, ha. Apokoh itu ndak dosa? Dosa. Minta ampun ka Allah, tobat. Minta maaf ka suami, bertobat ka Allah, batekad ndak maulang lai. Kito suami baitu lo, Pak. Kadang-kadang, kecek Rasulullah, "Aku sangat benci kepada para suami laki-laki. Di luanyo suko senyum. Kok galak jo kawan takekeh-kekeh." Tu apo takekeh-kekeh tu? Terbahak-bahak baso awaknyo. Ha, takekeh-kekeh baso surah kaba. Jo urang sangat pamurah. Indak mamintak urang bagiah. Caliak urang marokok, Pak. Urang marokok indak mintak, urang dapek diagiah tu. Pai marokok, ah, rokok. Ambo acok caliak urang marokok, dek tahu urang ambo nak marokok mungkin. Nan Ji Samsu dia, "Rokok lah, Ustaz." "Eh, ambo nak maisok." "Oh, nak maisok, Ustaz, jando." Baliak. Ambo taruih marokok. Parai bat urang marokok. Painyo ka kadai, painyo ka lapau. Ah, sudah nyo minum, nyo ka tagak, dibayianyo urang salapau. Kan rancak tu, Pak. Kok dapek tiok ari. Nyo di lua pamurah, senyum, suko kapado urang, galaknyo takekeh-kekeh jo urang lain. Di rumah tanggo, manggabuduik panjang sen jo urang rumah. Banci Rasulullah. Kalau Rasulullah banci, Allah banci. Jo urang lain sangat pamurah, jo anak bini sampilik kariang cekeh balapik. Oh. Aku benci kepada suami yang demikian. Tatutuik pintu sarugo dah, Pak. Kok indak, iyo bana indak, itu alhamdulillah. No nan lai baindak, angko nan bayo ko, Bu. Angek ati ibu, yo. Cako ibu se masuak sarugo, masuak narako, indak? Kini kami apak-apak pun murah lo masuak narako. Mengkhianati, menyakiti hati isteri pun narako mangango tu awak, Pak. Wanita itu untuk dibelai. Wanita itu untuk disantuni. Istri itu untuk dikasihi. Wanita itu untuk disayangi. Tapi kalau lah baibo ati nan tiok ari, baa lo awak ka masuak sarugo, Pak. Sumbayang awak ka musajik tiok ari, basidakah awak rajin, ka Makkah awak rajin, urang rumah baibo ati sapanjang. Batanyo awak, Pak, Bu, ah, gulai kini. Iko ka iko se. Ibo ati ibu ndak? Baru sasuok, baru. Maha bana garam kini. Maha bana lado kini. Itu maleh dimakan di rumah ko, ngamuah di Semaraya sakapanjangan. Kan dia lama ka Semaraya di rumah, Pak, yo. Tapi, Bu, Bu, aku benci, kata Rasulullah, seorang suami makannyo lamak-lamak di lua, makannyo jo ayam, ndak takana jo istrinyo jo anaknyo makan jo bayam. Narako mangango ka awak, Pak. Dosa besar bagi suami. Awak makan jo ayam, dendiang batokok. Urang rumah awak makan jo bayam, ditambah lo labiah-labiah dindiang. Ndak dendiang tu, dindiang. Nan siso-siso dindiang dipicik-piciknyo, Pak. Aku benci, kata Rasulullah. Sumbayang awak, puaso awak, payampok tingga ban, Pak, tabayia bali godok, tingga bali katan. Ndak jadi balabuah. Tapi kalau takana ka mati, Pak, Bu, ya Allah, sadang makan awak tu, Pak, Bu, ah, takana sayang jo istri. Makan nak Semaraya, baru sasuok baru. Nampak lo urang makan jo urang rumah no. Manyasa awak makan tu, Pak. Iyo, Bapak tu ndak? Hah? Ka dibungkuih baliak nan di piriang tu ndak sagan awak. Abih jo itu, tapi ka pulang takana urang rumah. Awak, ah, nan lamak dek awak, awak bawa lo pulang. Itu suami yang baik. Bu, ibu-ibu kan lain mantu nangek tu. Ibu yo. Bu. Jadi, kaduo-duonyo untuak mancari sarugo barek, mancari narako sangat mudah. Tapi mancari sarugo alangkah mudah, masuak narako pun labiah mudah. Saketek sajo ka narako awak bi balompekan. Sia nan bisa balompek ka narako? Urang nan indak takana ka mati. Kalau takana dek awak, Pak, Bu, bermaafan awak sasamo awak, minta ampun awak ka Allah. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ampuni ambo, ya Allah, ambo batobat ka Angkau. Ciek. Samakin takana dek awak iduik ka mati, Pak, Bu, tangkas awak baibadah. Rajin awak baibadah. Baibadah ko, Pak, Bu, lasuah no yo wakatu lapang, wakatu siyaik, wakatu kuaik. Tapi di saat kuaik lupo awak, satu katiko awak ka lamah. Ambo bacarito jo kawan cako, di bawah ambo umua tu. Dulu samo-samo main voli, samo main takraw, samo main reket. Eh, cako basobok wak. Lai pacik-pacik anu tangan tu. Baa tangan? Alah, baa baik lah tangan wak dah. Baik baa ko. Biaso barek nu, kini baik. Baik ko. Ko ndak muah kan. Kecek awak ko mangkon-mangkon tangannyo, ruponyo tangannyo ko ndak muah diangkek sabalah dia. Ha, tu. Barek lidah ngecek. Agak baek saketek. Ah, biaso barek tu, kini ko baek, nah, dapek nang Sopiaman. Ah, baek. Ah, ndak barek deh. Tu ah kecek ambo. Malam lamak lalok lai dah. Lalok se pangana dah. Ah, parang-parang ni. Ba parang-parang tu dah. Lalok capek pukua 10 malam, ah, pukua 3 jago pagi. Bauluak, bao sumbayang, ah, sudah sumbayang, jan lalok. Sampai pukua 10 siang, jan cubo-cubo lalok, baa se takantuak mato, jan lalok. Usahokan manggarik, jamak di laman se pulang-pulang baliak tu ah. Ondeh pagi nu yo santiang bana dah. Sudah sumbayang tu lalok, subhanallah, lamak lo lalok pado malam je. Lamak lo lalok no pado malam. Itu ka diparang itu. Ah, di pukua 10, pupuah lah lalok sampai pukua 3. Lamak jo lalok pukua 3, jago sumbayang luhua je. Aja lalok jo pagi. Sumbayang baa? Sumbayang kacau lah tingga dah. Eh, lah kacau dunia. Bu, jan dinantikan awak lamah deh. Urang yang takana rinyo ka mati, bagagehnyo, bersegeranyo untuk melaksanakan yang difardukan oleh Allah. Azan urang di musajik, azan urang di musala, bagagehnyo, Pak Bu. Kecuali al-al yang dibenarkan oleh syar'i. Walaupun ka marangkaknyo pangananyo. Mangkonyo pernah urang batanyo ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, tanah ambo ado dakek musajik ko, ya Rasulullah. Ambo ka mambuek rumah." Dalam satu riwayat, ado nan batanyo ka Umar atau lo. Tu a nan kecek Rasulullah, "Kok dapek, jan di siko leh." A nan keceknyo, "Kan hak ambo ko, ya Rasulullah. Tanah-tanah ambo dari niniak muyang ambo, masa ambo ndak buliah mambuek rumah?" "Buliah," kecek Rasulullah, "bueklah. Lai talok di angkau salat berjamaah tiok wakatu?" A nan kecek urang ko, "Talok, ya Rasulullah." "Kalau sakironyo angkau sakik, baa?" "Kalau sakik, mungkin ndak talok dek ambo ka musajik, Rasulullah. Mangkonyo jan buek rumah dakek ko. Nan agak jarak lah saketek. Yo, kalau jauah, latiah ambo bajalan ka musajik, Rasulullah." "Tiok langkah angkau tu bernilai pahalo." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seorang wanita lah diambiaknyo tilakuang, kito apak-apak lah diambiak pakaian salat awak, bajalan awak. Dari siko awak bajalan ka ateh, Pak, Bu, ah. Bara langkahnyo tu, Bu? Setiap langkah dinilai oleh Allah Subhanahu wa Taala sebagai amalan yang saleh. Tambah jauah awak bajalan ka musajik tu, Pak, Bu, ka tampat ibadah awak tu, tambah tinggi nilai. Urang nan dakek musajik Surokamba, Pak, Bu, labiah tinggi pahalo urang tingga di siko sumbayang ka sinan pado urang tingga dakek Surokamba. Ha, jan rusuah lai, Bu, jauah dari musajik, Bu. Pak. Ha, bajalan apak dari siko ka sinan, bajalan urang di simpang Surokamba ka musajik, tinggi pahalo apak ibu barangkek di siko pado urang nan tingga di Surokamba tu. Lai yakin ibu tu? Pak, sia urang nan rajin baibadah tu, urang nan takana nyo ka mati. Ambo jo Pak Haji je ko, ma Pak Haji je ko. Ha, tu ah Pak Haji tu ah. Aden walaupun ka marangkak den, Ustaz, nan 27 darajat ko nan den cari, Ustaz, ah. Ha, iyo tu, Pak. Ambo Pak Haji kadang jano nampak tu. Kalau Selasa yang dulu bana di Masjid Raya. Ha, tu sudah itu Selasa ciek lai di tangah, di Surinjek Jambek. Ha, basobok lah basian, tapi Pak Haji ndak nampak ambo tu. Dek Pak Haji di muko lakang imam, ambo lakang tu nampak dek ambo. Ha. Asa ka pasa masuak, kadang jersey nampak tu. Kini jarang jersey nampak tu. Dek no, den duduak tagak di ateh no sen, Pak Ji. Di ateh ko keramik se. Aia dingin. Ha, Pak, Bu, samakin takana dek awak iduik ka mati, samakin rajin awak baibadah. Kalau takana di manusia, basonyo ka mati, ndak ka baranti manusia ko sumbayang tu, Pak, Bu. Dalam salat tu, ha, dipapanjang-dipapanjangnyo ayat. Walaupun ayat pendek dibaco tu. Mungkin salat sunat, mungkin salat wajib nan surang. Walaupun ayat pendek nan dibaconyo mungkin ampek kali, limo kali ayat disambung-sambung. Niscaya manusia tu ndak ka baranti dari salatnyo, kalau takana di manusia tu mati. Sabab partamo kali ka ditanyo bisuak, Pak, Bu, salat. Tapi samakin lupo manusia iduik ka manantang mati, manusia tu, Pak, Bu, bagageh-gageh sumbayang, ba ka capek sudah. Kok rukuak singkek, ayat pendek. Ha, kok dapek ustaz wak baco ayat, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Ha, ko lah suai imam ko. Ayat surah yang kaduo. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Lah situ, Ustaz. Urang nan takana lupo tantang iduik ka mati, cinto ka dunia, angek atinyo, Pak. Tapi urang takana dinyo iduik ka mati, baa lo sumbayang ko. Bagageh-gageh se. Baa lo sumbayang ko. A nan dikajanyo ko. Mangkonyo, Pak, Bu, samakin takana dek awak iduik ka mati, takana dek awak untuak iduik nan ka dibawo untuak mati. Samakin takana nan ka dibawo untuak mati, samakin rajin awak baibadah. Baiak yang diparintahkan oleh Allah maupun yang disunahkan oleh Rasulullah. Samakin batambah umua awak, Pak, Bu, kurang-kurangi lalok malam saketek. Dek labiah tu, Bu. Pak, baa mangurangnyo? Kok biaso awak jago mik mangaji di musajik, kini pacapek manjadi pukua 4. Pukua 4 lah jago awak. Awak ambiak udu, kok alun salat tahajud, awak di salat tahajud. Kok alun salat witir, awak di salat witir. Kalau indak, salat tahajud awak baliak. Lah witir awak malam, tahajud awak baliak. Atau salat sunat mutlak. Ka kama awak lai pukua 4 tu, Bu? Oh, biaso awak lah jago pukua 4, pacapek kini satangah 4. Banyak awak baibadah. Alah sudah salat subuah lah batambah umua awak, batambah banyak zikir awak, ndak tambah banyak mota lai doh, Pak. Imam Abu Hanafi, imam nan barampek, Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i, nan ampek tu, Pak, Bu, nan paliang rajin bazikir tu Imam Abu Hanafi. Dan imam mujtahid nan ampek tu nan paliang kayo di dunia, Imam Abu Hanafi. Imam Abu Hanafi tu, Pak, Bu, sudah salat subuah tu, ha, ndak tangga duduak tawaruaknyo, kecuali salat duha. Manganyo, Pak, Bu, baco Quran, bazikir. Sudah tu manganyo salat duha, sudah salat duha baru nyo pulang, tibo di rumah, sarapan pagi, barangkek ka pasa, buka toko. Pukua bara nyo baranti? Supo kini ko, Pak, Bu, pukua 12 kadainyo tutuik. Mambana urang balanjo, Pak, Bu, a jawabannyo? Maaf yo, ambo ka pai sumbayang dan ka pai maaja. Bisuak se lai. Deh, ndak ado urang manjua, Buya. Siko ciek ndak ado urang manjua no. Iyolah, kalau ado rasaki ambo bisuak, ado jodoh awak bisuak dipatamukan oleh Allah baliak mangaleh. Pukua bara nyo, kiro-kiro pukua 9 buka kadai sampai pukua 12, bara jam tu, Pak? 4 jam. Awak kalau urang azan tibo langganan, baa kiro, Pak, Bu? Jan jawab lu, Bu. Pak. Batagang ka ruang, ruang. A sia nan pernah tadanga dek Apak, dek Ibuk nan bantuak itu kiro-kiro? Ado Apak mandanga? Sia? Ustaz Aziz. Wah, Ustaz Abdul Aziz. Ustaz Abdul Aziz tu, Bu, kalau lah masuak ka dalam karuang, tibo urang balanjo, "Maaf yo, Bu, ambo ka pai sumbayang lai, ambo ka maaja." Yo maaja indak ah. "Ambo ka maaja lai. Hari Sabtu lah kamari yo, Bu. Dek kami, kalau indak, pai datang ka rumah." Ndak ado lai, Bu. Nan ka mambukak kabek tu ndak ado lai. Wakatu kan lalu lai, Ustaz, urang lah ngaji. Ambo ka pai ngaji lai, beko ambo ka maaja. Mungkin dek Allah sayang ka baliau, Pak, Bu, stroke lah duo kali, sehat baliau. Tahu Ibu Abdul Aziz? Ha. Ambo patang ko basobok lah siap bana, Ustaz. Anu ngaji kalua, takuik ambo baru, Ustaz, ragu ambo, Ustaz. Tapi alhamdulillah, di Pasia lah ka musajik ambo limo wakatu, kadang-kadang ndak ado guru mambagiah ceramah subuah samanta. Nanti indak, ambo ndak ado sumbayang sinan, Bu. Kecek baliau. Ha, sia Pak tingga Pasia tu nak? Ha. Mungkin dek sayang Allah tu, Bu. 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 Samakin takana duit-duit ka mati, takana nan ka awak bawa mati, rajin awak baibadah. Nan katigo, samakin takana iduik ka mati, samakin kurang cinto awak jo dunia. Sabab cinto ka dunia ko, Pak Bu, nan ka mahalangi awak baibadah. Bahkan talalu cinto awak ka dunia dicap oleh Allah kafir. Kecek Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa wailul lil kafirina min azabin syadid. Neraka wail untuk orang kafir, untuk mereka azab yang sangat. Sia orang kafir yang mendapat azab yang sangat, kecek Allah? Alladzina yastahibbunal hayatad dunya 'alal akhirah. Orang yang terlalu cintakan kehidupan dunia dibanding dengan akhirat. Tatkala Rasulullah ditanyo oleh sahabat, "Ya Rasulullah, a baa perbandingan antaro dunia jo akhirat tu, ya Rasul?" Kecek Rasulullah, "Wahai sahabat, masukkan telunjukmu ke dalam Lautan Merah, perhatikan yang terjangkau oleh telunjukmu. Yang terjangkau oleh telunjukmu itu," kecek Rasulullah, "itulah perumpamaan dunia. Yang ndak terjangkau oleh telunjukmu, itulah perumpamaan akhirat." Namak di jan ka lauik di Pak Bu, ka galeh suak masuakan. Banyak nan indak tajangkau di tunjuak awak pado tajangkau. Iko ka Lautan Merah disuruah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A kecek Umar, takana dek Pak Ibu. Dunia itu samo jo duduak iftiras dalam salat, sabanta nyo. Duduak antara dua sujud. Sagitulah dunia awaknyo, Pak Bu. Ndak lamo-lamo doh. Tapi, kalau lah lupo awak baso mati, lah lupo dan ndak yakin awak lai mati kan tibo, cinto dunia tu kan manggebu-gebu. Mangko ado urang cari nafkah, Pak Bu, H3T. Halal, haram, hantam taruih. H3T. Halal, hantam, taruih. Halal, hantam, taruih. Tibo di halal, alhamdulillah, tibo di haram, ndak masalah. Tibo di haram, ndak masalah. Sia tu, Pak Bu? Urang nan lupo iduik ka mati. Awak bandiangkan dunia cako, Pak Bu. Sacaro duniawi, a nan ka awak baonyo di akhir bisuak, Pak Bu? Ndak ado doh, Pak Bu. Ma kasua awak nan taba? Ma baju awak nan rancak? Ma baju gamis nan dibali Madinah tu, ha? Nan dibali di Makkah tu lai babawo mati bisuak. Rancak sadakahan pado awak bawo mati, Pak Bu. Paguno di urang. Bialah den kain kapan den tigo lapih, lampih-lampih salai baju den ko nan tigo, ah. Soroban den gai lai. Rugi awak, Pak Bu. Rancak sadakahan ka urang. Manfaat di urang nan tingga. Itu nan ka awak bawo sacaro dunia. Oh, anak, tingga. Arta benda, tingga. Karib karabat, tingga. Suami nan ibu ayang-ayangi, tingga. Istri nan apak ayang-ayangi, tingga. Ndak ado lai, Pak Bu. Ah, mangkonyo, Pak Bu, kecek Allah cako, "Kenapakah aku ndak mau menyembah Allah? Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani." Kenapa aku ndak mau menyembah kepada yang menciptakan aku? Wa ilaihi turja'un. Kamu kembali kepada Allah. Awak ka mati, suruah Allah tu. Baa kok ndak amuah awak baibadah, kecek Allah. Ah, dari itu, Bapak Ibu sidang jamaah rahimakumullah, dengan pai awak takziah kini, Pak Bu, samakin takana dek awak baso iduik ko ka mati. Takana awak iduik ko samantara. Samakin pai awak takziah, samakin takana dek awak a baka nan ka awak bawo untuak mati. Jo sia bana awak ka bakawan bisuak di yaumil akhir, mulai dari alam barzah nan banamo alam kubua, lain tidak amalan awak. Jadi dari itu, Pak Bu, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan beliau almarhumah, sagalo kebaikan beliau semenjak dari ketek sampai akhir hayat beliau bernilai amalan yang saleh sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Andaikan ado kesalahan dan dosa yang beliau lakukan semenjak balig, Dengan istighfar dan doa kito basamo, mudah-mudahan beliau diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Husnul khatimah untuk beliau, dan mudah-mudahan kini ditetapkan dan ditampaikan oleh Allah di Raudatul Jannah. Amin. Mudah-mudahan anak-anak beliau, keluarga besar beliau diberikan ketabahan dan kesabaran oleh Allah, dan selalu mendoakan beliau dan memberikan sedekah, infak dan segalanya. Niatkan, "Ya Allah, sampaikan kepada bunda kami, ya Allah." Amin. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Amin. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati fil barri wal bahri bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Amin ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Waghsilha bil ma'i was salji wal baradi wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Amin. Wa abdilha daran khairan min dariha, Amin. wa ahlan khairan min ahliha, Amin. wa zawjan khairan min zawjiha, Amin. wa qiha fitnatal qabri wa azaban nar. Amin. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Amin. Waghfir lana wa laha. Amin ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Amin. Waghfir lana wa laha wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Amin. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin. Allahumma ij'al qabraha raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabraha hufratan min hufratin minan nar. Amin. Allahumma afsah qabraha wa nawwir qabraha. Amin ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma afsah qabraha wa nawwir qabraha. Amin ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma afsah qabraha wa nawwir qabraha. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Rabbana taqabbal minna du'ana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, amin ya Ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak, ibu-ibu, hamba Allah sidang jamaah rahimakumullah. Kito basamo, Pak, Bu, samo pakai, kito mungkin lah salasai, Bapak, Ibu, saling bermaafan. Kok ado baliau basalah jo kito, labiah dulu kito maafkan, setuju, Bapak, Ibu? Yo. Mudah-mudahan, Ibu, setuju, Bu? Yo. Mudah-mudahan kito basamo dimaafkan pulo oleh ahli waris anak-anak baliau. Amin. Mudah-mudahan kito jo baliau dan baliau jo kito ndak ado sangkuik pauik nanti di akhirat. Amin. Mudah-mudahan dipertemukan oleh Allah nanti di surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.